Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyon amin papagayam. Inta ibasa ti Lucas Kapitulo 6, versikulo 45. Irwar ti naimbag a tao dagiti naimbag nga adda iti puso na. Kat irwar met ti dakes a tao dagiti dakes nga adda kankwana. Ta isawang ti tao dagiti linaon ti puso na. Papagayam intay denggan ti maysapay a pakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Adayta, nakaluto akong para iti pangrabian ni. Nakaluto ka din, Romalin. Wan tatang, ngam awan sapay ni Manang Norma simmangpet. Sigurado amala daw tumarinda dya sumangpet anak ko. Amo matento ugali na. Orayon na pa makaluto ka, santo agawid. Atay tantikabsat mo. Simangpetan. Nasaya at tadakan Manang, nakaluto akon. Inakla ang ayaban ni Nanang tamang rabi itayon. Anya, nagsapan, alas 5:30 pa ilaang, mangrabi itayon. Nas ka namang rabi itayon, takalpasan na. Ang rosaryo tayo inton oras ti alas 6. Mabayag tumaninday na arosaryo. Kunak man nun alpasan ti rosaryo, Nanang. Apay nga dapay laang ni Romalin di tasalas, rabiin. Nalpas itay ti rosary, Norma, anak. Siguro, kayat na pa'y ti ag-devotion. Amumatan ti ugali ti kabsat mo, relihiyo sa unay. Pag-aayat na ti agkarkararag iti Diyos. Adula amin. Sobra lang una yan, day tangar aramiden na. Makadisturbo ti kasjay ngar aramiden na. Anya nga rod, no iso day tatiwagas na nga agbalin ana asidag iti apo. Di ba'y antayo latta? Total, saan mo't adakas day ta? Ti kayat ko, numalpasan ti oras ti panagrosaryo, huston, ngam adapay laang di tasalas anak kaparinto mga karkararang. Apay ka di akasta ka, Romalin, ha? Apay Manang? No kasta analpasan ti oras ti rosaryo tayo iti malam, ay kat husto matan ah. Sobra ka matan. Awan madakas nga aramidak. Ay diya ka mo Ngam kaslang amin kurang kanyang ti 30 minuto sa panagrosaryo tayo. Awan ko at limitasyon na ngamin. Kaya't mo asawan. Kurangam pa'y tinaitad nga oras apan nakimisa tayo iti simbaan iti aldaw ti Domingo. Talaga? Ta para kanyak? Aldaw kan rabi iti panagdayaw ko iti apo. Nga oray pa'y addak iti trabaho. Ay, siyak ti madandanagan iti kastangar aramidam, Romalin. Amangan no agbalin kan nga agmauyong iti kastangar aramidam. Anya? Iti anya agapo? Basta jak kayaten amakita kapay nga agbati manen di tasalas inton rabi. Siyak ti agbaybayad iti bill ti kuryente. Jak kayat adumakil ti bayadak gapulaang iti aramid mo. Sana bali Manang. Agusarak to iti kandila. Tapno awan ti maibagam kanyak. Anya? Tatang, ina ko nagtrabaho. Amangan numaladaw ak asumangpat inton malam. Umuna kayon tulatan amang rabi. Sa dino ko matipapanam, Norma. Kan anya nga oras kanto sumangpet dito balay. At the birthday party adar ayan mi kadagiti barkada. Mabali na pasado alas 10 ton iti rabi ino agawid na. Anya, masapa kanto sumangpet tapno orayan da ka. Ambumbait at da family rosary tayo tunggal malam. Da kayon tulangan ti grocery. Awan tumot lang ti serbi na kanyak data. Maki-rosary aktulatan no kayat ko. Norma, anak ko. Ipagpagapom kumakin ni Romalin akabsat mo. Adda ayat ko para iti day taabanag. Ngam no agsub-sobramot lang ang aramiden ni Romalin ngam iti naitad nga oras para iti day ta. Oray sanan. Boring launay aramiden na. Tidakas na. Panpanoy-noyan nyo matikas jay nga aramiden na. Suron kon. Happy birthday, Roy!
Agyaman tayo may kanorma. Sige, man. Sikatip kapapatgan ka nang iti bisitak ita ngay may iti daytoy aldawan ti kasangay ko. Ay, sti karabyan kunak ko ma. Thank you. Hello, Norma. Uy, si Kamat Gayam, Rudy. Agam mo kayo, Adwa, Norma? Unroy, nabayag mo tan ang nagbalin amay sa apagayam ko ni Rudy. Kastaya. Agbarkada kami mat ka ni Rudy. Sipon pa'y nagkaadalan kami iti high school idi. Kasta ka din? Ala, umay kayo, tagsasangaw tayo kit di nga uminom iti arak. Ada state side nga arak ko dito, eh. Sure. Ni gayam Romalin na kabsat mo. Apay nga adi mo intugot. Tapno ada kadua tayo, Norma. May amon dayjay. Sa bali ti lubong dayjay ang kapsat ko. Anya? Sika talaga. Ito lang mamuak nga dagayam kabsat mabalasang Norma. Mabalin ka di nga ya mamuna kang kuana? Mamukan to iti kapsat ko, Rudy. Nadalagid di pan na kay karikiti kabsat mo. Di kang danay. May karikalaw na, Rudy. Ninanang siguro daytan. Inak ilo katiri daw. Saan ka pa'y matgaya man nakaturog, Romalyn? Ha? Ay, inururay ka manang. Isuan di tuyak sala sa naturog. Good evening, Romalin. Ha? Kita yan nakpay. Kaduak tinobyo, Romalyn. Ingka man kit di mang isaga na itikap para kadakwada kin ni Rudy. Ang sige manang. Ala, manag kayo nga ruhad. Sige lang, Romalin. Nagyaman kami, ha? Anyamot na dati boyfriend ni manang. Kita yan nakpay. Mabalin ka di adi mo iyag dito yung balay tinobyom no kasta nakainom kayo iti arak. Anya? Tapay? Diyak namin narwam iti nabartag. Wano nakainom iti arak kalalaki nga umay dito yung balay. Nang runa no kasta arabi eh. Sobra ka man. Para day tala ang abanag, ipagal mo. Day tantumit ngamin, tadi ka makipul-pulapol, iso akastakan. Anya? Tinasaya at makinobyo ka ngaminan, tapno saan ka akasta, Romalyn. Diyak pagaropang nga dagayam na po daw kan napinta sa kabsat mo, Norma. Romalin gayam tinagan na. Bagay na lawon ay tinagan na. Anya? Nakita mo ti kapsat ko. Kayat mo? Launay nakayawan na iti kinapintas na. No kasta nga rod, rugya mo ati agdaton kan ko na. Talaga kasta ti aramidek. Ket ikari. Jak to pulos lukwen ti kapsat mo. Agyaman na, Rudy. Nakaluto ako niti pamigatan tayo, tatang. Ayaban nyo ni nanang tamangan tayon. Aldaw ti Domingo ita, iso nga intay tumakimisa. Saan ka di pa simmangpot ni manang mo, Norma? Simmang po din Intulod ti boyfriend na idirabi dito'y balay. Kadwada pa'y ti may sa barikada da. Nakainom da nga rod iti arak. Basta nakaturog pa'y laing ni manang mo. Uwan tatang. Nabayag da pa'y ngamin ang nagpapatang kadag iti lalaki akakadwa na simmangpot idirabi Iso aday jay, napuyatan. Una yan ti kasta nga aramid ti kabsat mo, anak ko. Di nakalatultul adan. Nagsupadi ti ugali yo adwa. Agungot mat ngamin no aday bagakkan kwa na. Umuna tayo langan amangan. Sigurado. Saan to matlang akayat ni manang Norma ti sumurot kada tayo iti simbaan. Mabitla nga raw, tayo nakayaban ti inayaw. Anyag orasan, Romalyn. Agalas 7 ni ti bigat.
Imo na kami anamiga, tamapan kami kadatatang kananang iti simbaan. Kasta ka din. Ngamno kayat mo ti makikuyog, urayan da ka. Ay, sanan. Da kayo lang ang timapan makimisa. Masadutak. Ibati da ka pa'y nga rod dito'y balay. Pangal daw to siguro, inton sumangpat kami. O sige, tasambutan mi di maikadwa misa. Sige, mapan kayo latan. Sumuro takto inton maminsan. Ate tayo, ngala mo! Ha? Ni Romalyn da siya. Kat agda imot na ba yun? Asit ka. Ading Romalyn. Ha? Manong Rudy, si kamot gayam. Nakita ka nga da imot mo nga ba yun? Gusto ngayon masidegak. Kinapod no na, napan kami nakimisa kadatatang kananang. Ngam imo nadan ang nagawid, ta umayak man makityanda. Kasta ka di. Bunto'y tabayon mo. Sa akong ti mangawit. Ay, ay saanan? Ang mga numasinga kalaan. Ikabaalak na ito eh. Saan? Pakaragsakak ti tumulong kan ka, ading Romalyn. Sana ka na rom asungsumrak iti simbahan. Ang naskan nga ramidak. Ipagpagapok iti panagpagayam mi kini Romalyn. Okay ka kadilaan, Manong Rudy? Kaslang amin ang tapang panunutan? Awan Romalyn. Adala ang nalagip ko. Ala, oh my God. Sumrak tayon iti simbaan. Mangruginton ti misa. Adamanen ni Romalyn ang nakasilaw iti kandela nga agdibdipusyon di tasalas. Idinto tanimanang na. Adamot iti seledda nga agboy-boya iti paborito na a pelikula. Ay, nagdumada nga rod iti ugalay bakit. Nanakman niya adayon ni Romalyn, ngam ni manang na. Naasidag ngamin ni Romalyn iti Diyos. Si papasnek nga agkarkararag akas ita. Adamanen dita sa alas. Kat dayawak unay ti kasta kababalin na. Nalpasan ti Boy-Boy ang apelikula. Ngam adna ka pa'y lang dito. Umay kakitin, tenta maturugan. Amangan no agbalin kan nga agmauyong gapo iti kastang aramidam. Bakit? Bagbagaam ni Norma. Saan arumbang nga isuki din tagbalin alapad, iti asidag ti kabsat na iti apo. Norma, bayam kumala ang ti kabsat mo ang mga ramid iti wagas na ang makaasidag iti Diyos. Nalabas mat nga minter aramiden. Nakimisa lang aruden iti agsapa. Iti rabi, adamanan dita salas nga karkararag. Di mo kundi na rin ti kabsat mo. Ilukat mo kit di ti panunot mo kan pusom, amangawat iti kababalin ti kabsat mo. Ay nananang, amin analabas, dakes. Oh, kitaan nyo man dagiti dadduma dita, no kastater aramiden da. Saan? No nalpasan ti misa, no devotion da, agawid den, mapanda maturugan. Amok da ita. Nga maawatam ko ma ti kabsat mo, takasta nga rod mo ti kayat na. No da ita nga ar-aramidan na, kat iso ti makatulong kan kwa na, at no ad-adda nga umasidag ti Diyos kan kwa na, apay kit din aparitan tayo. Tinaskan, mapasaya at na ti pamati na iti Diyos. Anya ngay, nagdaton kan iti kabsat ko. Saan, Norma? Napanagnagak ti kinaimbag ni Romalyn na kapsat mo. Sana ka maikarikan ko na. Mabai na ka talaga kan ko na. Iso nga umdasan ti panagpagayam mi. Kat dakkal ti nasursurok kan ko na. May papan iti Diyos. Anya? Pakawanan na kading ko. Nalaingak amang dilaw kan kay ter aramidam. Ngamjak madlaw ti madi nga aramid ko. Napakawan kan manang, idi pailaan. Agyaman na kading ko. Naamiris ko asaan gayam arumbang asyak tagbalin alapad kan ka.
nga agbalin ana asidag iti Dios. Umasidag tayo iti Dios, ta isuti kanayon amang palagip kada tayo, kat maliklikan tayo, timadi nga aramid. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok dito programa tayo. Dalat, kinapudno, ken biyag. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi, Carino. Musika kan computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay. Na inbag nga oras kada kayo amin.